Hello Zomite, tuni pen ko khua Taulengte a dinga a thupi mahmah khat, ko i nuntakna dinga thupi mahmah tawh kisai tangthu ci dinga zong ahi khat maw hong lak ning ei. Tuni a kei pen tui suak hi na, hih na muh ciang bang na ngaihsun uh tam? Hih komna pen maw, tuikuang ahi ve, ko bel ngakuang ci na, tuikuang hi na, hih pen 2015 kilam hi in. Tui tampipi kikhol le kilawm napi in a hiang hiah na muh dan mah vua maw hong nai zai phei aw. A dit kai ve. Tua pen hiah suah khat ah hih zahzah a bek kingah maw. Ken tunah hih bucket te ah khol in ah, hih bucket te khat hih bang hi leh a dim nadinga a tawm pen 70 vei bang hih dana suah kul. Hih hong dim cianga hih galan sungah maw, sung phei a hih dana. A thu a galan ah zong thakhat thu a sung suk leng kingah hi napi in a hiang khol leng tam cih dan khat i lungnopna khat maw. Hi in hih dana kisung ciatciat hi na. Ka gen nop tak pen ahih leh Tauleng khua pen nidanga tui haksa mahmah, inn 80 val bang hi na. Hih dana tui kidit ahih cianga nek ding na ngen pen tui kidit hi na. Tun hih a lam mah bang hi leh maw, hih dan mah a nidang lai maw, tuma kum 4 lai bang ci ni ei. Galan pen a dima kikoih to maw, wa pek donga hi in. Zingsang nai 8 khawnga tui i ngak le bel galan khat ngah zawh nading pen sun 12 bang kai. Pai hak lai leng bang bel i mai-ah galan 30, 40 om khit le bel nitak nai 6, nai tampipi kingak thei. In Topa thupha ci ding hi, bang hang hiam cih leh tui pen hih dana a kidit maw, tawmtawm tang pai hanga a nak pan kang ngei vet lo. Tun hong nai zaih phei lai ci hansan dih lai ni ei. Tuni-ah hih ci ka dit pen a tui a dima om pahpah e. Hiah kimu mate, a dima om pahpah e cianga. A dima om pahpah e cianga. Khawl tatsat lo a maw. Topa thupha pen tatsat lo ang luang hi, a ci nuam hi ngei. Tua lo hi na, khat dei i ngak in tawm, i lak in tawm vei ta kingak hi le bel a piang vet lo ding, mi tampi tenna le inn tua zaza i nek dinga pen a hiang Pasian in a tate nusia lo ci ni, a hun zui a ding mah hi na hiang Topa thupha tawh tuma kum bangzah hiam khat pana tui pen nuam takang kingaihna, inn teka zong puan khawng kisawp zo. Kin tuni-a bang dia hih banga video hong zaih sese ka hiam cih leh Tauleng khuamite, lengtui vontawite a dinga phawkkikna ding le Tauleng khua tangthu kepna khat zong hi. Tua khit takteh a thei nai lo ka Zomipihte a dinga Tauleng khua pen Pasian thupha pia mahmah, nidanga hi le pen tui hamsa mahmahna khat hi cih kong gen nopna le a kisai lo khat takin ang gen leng pen Zogam mun pawlkhatah mi pawlkhatte maw, khualzin khawng a i vah ciang tui haksatna khawngah dai khawng zong leng kinken lo ding maw. Aw, hiah ka tui dim tai. Tua ciangah kisil khawng zong nawh sil lo ding cih khawng zong theih huai maw. Pawlkhatte in amah Kawlzang khawng pana zinten pen Kawlzang lamah dana tuattuat in a tui pen zang ziahziah cia, inntekten paupih lo hang lem khin lo cih khat thu pawlkhat om hi. Tua ahih manin ah hih video netna tungtawna kong deihsak pen Zogam a tamzawte ah maw, khual na zin leh tui zat siam ding, mai phiat khesil cih khawng zong hih kinken huai lo hi cih khat a gen nuam kai ve. Ko khua lo bek zong tui haksatna tam peuhmah dia um kai cia maw. Hih na hih ngakuang tawh kisai pen a cingzawi nang kan lai ning ei maw, kan ding tampi tak om. Lungdam ei, tua zah ci ni.